Helo, Gareth o'r orangutan ydw I, a heddiw dwi'n mynd I fod yn adolygu Fall Guys. Mae Fall Guys Ultimate Knockout yn gêm multiplayer raglein gan Devolver Digital ac Epic Games, lle ti chwarae fel rhyw fath o jeli-bîn weird mewn amryw o sialensau knockout mwyn ennill y coron ar y diwedd. Mae o ar gael ar Windows a PS4 a mae o'n lliwgar ac yn bonkers. Wedi ysbrydoli yn ôl sôn gan gemau cael chwarae fel bulldog a tag. Reit, so, mae Fall Guys, mae bach fel Gladiators neu Total Wipeout. Ti'n chwarae rhyw cymeriad bach sy'n gorau chwarae gwahanol gemau. Fel arfer maen nhw'n ras, ond weithiau ti'n cael rhai lle ti'n chwarae fel tîm. A wedyn, bob rownd, mae yna hanner y cystadleuwyr yn cael ei eliminatio. So mae hynna bach yn hwyl. So dwi'n jyst yn mynd I newid y ffordd mae boi bach fi'n edrych ar y funud. Mae yna ni stripey pyjamas ar hyn o bryd. So fel da chi'n gweld, ti'n gael coins, ti'n gallu cael coron hefyd. Os ti'n ennill yr gêm I gyd, ti'n gael coron. Ond dwi heb di gael coron eto. Ond bob gêm ti'n chwarae, ti'n gael coins yn ffrag, a wedyn ti'n gallu prynu hein, so... fel da chi'n gweld, ti'n gallu gael costumes gwahanol, mae hyn dolig yma yna, unicorn, hwnna'n cool yndi, efo fairy wings, monkey king, wow, dwi'n licio monkey king, mynd I ddewis monkey king, Felly fi gael gwylod y matcho hefyd. O, full Monkey King Gareth. Iawn, dwi'n barod amdani dwi'n meddwl. Easy. Reit, so... hapus efo'r costiwm, so dwi'n mynd I chwarae'r main show. So mae o online. So mae'n chwilio am players ar hyn o bryd, pobl eraill sy'n chwarae ar hyn bryd efo. So mae yna 60 yn y rownd cynta. So dwi eisiau neuti, dwi'n mynd I drio mynd mor bell a fedrai. Dwi wedi neuti i'ch ffeinal o'r blaen, ond... gan I weld. Dwi'n mynd... Mae'n eitha tricky. Gyd I weld. So mae yna controls, so ti'n pwyso... un bwtwm I jumpio, un bwtwm I deifio, un bwtwm arall I gafal y pethau. So mae'n really simple. Yr actual symud o gwmpas ydy'r beth anodd. So hwnna ti isio neilio mewn ffordd. Iawn, oce. So dwi'n reit ar y ffront. Ti'n mwyn hyderus. Mae yna real axes yn swingio, so dwi'n jyst yn mynd I fynd amdani. Dwi'n ei reit da so far, rwan mae yna corns ma, gwrdd wedi hynna, mae'n eitha hawdd, really. A fel ti'n gweld, mae'r players eraill I gyd yn chwarae wedyn, mae'n hollol chaos. A mae'r camera'n sticio efo chdi, so ti'n gwybod pa player o ti. A wedyn, na! Disgyn, ti just yn mynd yn ôl I checkpoints dwytha chdi. Fel ti'n gweld, mae pob yn edrych eitha... Os neb yn edrych fel bod nhw'n neud parkour, a nhw'n gadael o fel yma. So, dyna ni'r ramp. Na. Nesa. Dwi'n gallu gweld y diwedd. 22, 26 wedi qualifier, come on, brisha! Dwi'n neud o, a dwi'n trwedd i'r rawn nesa. A wedyn, beth sy'n digwydd wan ydy ti'n cael gweld pobl eraill. Ti'n just dilyn nhw, a os ti'n cael cic allan, ti'n gallu dal gwachad reit diwedd yr rounds. Gwachad y rounds I gyd. Mae yna unicorn bach o fawa. Mae'n rubbish, mae'n disgyn mewn hyd. Ond ia, so round over, 41 di qualifier. Dyna fi fanna. Monkey King. Hwyl ti!
So ie, os ti'n cael dy eliminatio mama, ti dal yn gallu gwachod y gemau eraill sy'n hwyl. Cos o leia ti gael gweld be di'ch gemau. Cos mae bob gem o wahanol, mae'n gyd yn random. So gan i fel beth i gael, mae'n siŵr ras arall fydd i. 3 top tumble. Yeah, so just gorau ni ti'r finish line. So da ni wedi colli 19 player. Dwi'n siŵr fydda ni'n colli tua 20 o yma, mae'n siŵr. Dwi'n meddwl bod yna ta 4 rownd cyn i chdi gyrraedd y ffeinal, lle yr gyntaf i'r coron sy'n ennill bob tro. So dyma ni, hwnna di'ch finish line. Hwnna dwi yn anelu i fod mewn rhyw 2 funud. Dwi ar y blaen eto. Weithiau dio ddim y peth gorau fod gynta, achos ti'n gallu gwachod mistakes pobl eraill. So, dwi'n gorau neuti trwy jungle ma. Oh! Mae'n party game eitha hwyl. Watch it. Ah! Mae 29 yn neuti trwy tro ma. Allan o 41. Ond dwi'n mynd i chansio hwn. O, reit dan, sy'n ei dive reit ar y diwedd, nath yna helpu. O! O'n i'n concentrate nes i ddisgyn. So fel ti'n gweld, ia, fel ydych chi'n gweld, mae lot fatha Total Wipeout type o beth. Got obstacle courses a falle. Dwi'n meddwl bod i'n mynd i'n neuti yma. 22 di qualifier, 24 di qualifier, 26 di qualifier, come on! Oh! Eliminated, dwi allan. So ie, mae'n hwyl, mae'n bach o hwyl. Bach yn cartoonaidd, bach yn babiaidd. Game sa rhywun yn gallu chwarae, game i bawb. So, ie, no, dwi'n mwynhau o. Mae'n ideal os ti efo rhyw 5 munud i sbachio. A ti jyst eisiau bat ydyn i chwarae. So ar y cyfan dwi'n rhoi 7 allan o 10 i Fall Guys. Checiwch allan, mae'n costio chydig o bres, a ti'n gallu talu am mwy o costumes a falle. Ond, ia, dwi'n mynd i wario pres ar y byd. Just bach o laff. Diolch fatha bod costiwm yn eich bastach na'n byd. Wel, gobeithio nathach chi fwynhau'r adolygiad yna. Cofiwch tan ysgrifio i socials fi gyd. TikTok, Snapchat, Instagram, YouTube. A gad i wybod yn y sylwada pa gem fysach chi licio i chwarae tro nesa. Gobeithio nathach chi fwynhau, a tara!